para saludar a toda la familia Ventura. Sonido La Cumbita, sí señor. Ahí está súper especial para Emilio, ese Adrián. Ahí está para Julio, ese Cheo. Y por supuesto para Luis. Bienvenidos. Casino. En cabina, Naromix. Casino. Sean ustedes bienvenidos y que se diviertan. Muy buenas noches. Ok. Buenas noches. Bienvenidos, sí señor, a este super programa. Bienvenidos, damas y caballeros. El grito de las chicas, 1, 2, 3. Ay, cabrón, no hay chicas, ¿eh? El chiflido de los caballeros. Eso. Casino. Y que se vea quién manda en este barrio, las chicas o los caballeros. El grito de las chicas, 1, 2, 3. Eso. El chiflido de los caballeros. Yeah. Bienvenidos, sí señor. Estamos hoy aquí en Barrio Primero, sí señor, con Sonido La Cumbita y por supuesto la Casinomanía, directamente desde el Carmen, San Benito, Barrio Sexto. La grandeza de ser del Barrio Mayor. Hoy para saludar a toda la gente, sí señor, hasta Ciudad de México, hasta el Parque Delta. Ahí está para el Nariz, ese Memo. Ahí está para el Cachorro, hasta el Parque Delta, sí señor. Ahí está para los saludos, sí señor, para David, hasta Puerto Vallarta y todos los jabalines, sí señor. Ahí está su saludo, compadre. Otro saludito dice hasta San José del Alto, Querétaro. Ahí está para toda la familia Margarito, sí señor. Ahí está ese Juan Charlie hasta el Facebook. La grandeza de ser del Barrio Mayor. Ahí está para mi cuñado, dice ese David y sus carnales, sí señor. Hasta Barrio Primero, claro que sí. Vámonos rapiditos con más temas, señor, ya que estamos iniciando labores aquí en Barrio Primero con toda la banda que nos acompaña, señor. Vámonos adelante, como dice. Hoy nomás como inicia este tema. Oye, me regaló mi hermana la ruana que me regaló tu hermana, sí señor. Bueno, más como dice, sabroso. que digan, yo solo quiero jarana. La ruana. Así dice, la ruana. Oye, ¿al ritmo de quién? Al ritmo del Chiquichas, sí señor. Ahí está súper especial para toda la gente del Barrio Mayor, hasta Madison, Wisconsin. Toda la bandita de Madison, Wisconsin. Ajá. Hoy nomás como dice la ruana. La grandeza de ser del Barrio Mayor. Casino. Así se llama el temita, la ruana. Hoy aquí en Barrio Primero. Sabroso. Hoy en especial para la familia Ventura, sí señor. Sonido La Cumbita. Ahí está para ese Cheo Adrián. Para Emilio. Ese Julio. Ahí está para Luis. Ajá. Volvemos como dice el tema. La ruana. Así se llama.
me la llevo a la montaña. Mañana por la mañana ya me despedí de Juana, le canté 4 bambús. Ahora más como dice el tema, la casinomanía. Aquí en Barrio Primero, sí señor. Ahí está para ese Felipe, Barrio Primero, sí señor. Ahí está su salida de compadre. Ahí está para ese Emilio, sonido en la comida. Bueno, más como dice, ajá, ajá. Esta es la ruana. Ahora más como dice el tema. Ahí viene la música de los Indomables. La música de los Indomables esta noche. Ahí está para ese Isidro y Flora. Los festejadores de la noche. Los novios de la noche, dice. Se va el temida, jóvenes. Se va. Ahí está para Sergio Doroteo. Bueno, más como dice, se va. Continuamos, sí señor. Adelante, sí, por supuesto. Fondo musical. Claro que sí, es así como estamos dando inicio. Hoy aquí en cabina de mis compadres, sí señor. Sonido La Comida y los hermanos Ventura. Ahí está para ese Eduardo. Ya se anda durmiendo el cabrón, sí señor. Claro que sí, es así como estamos dando inicio. Saludando a toda la banda que nos acompaña, sí señor.